Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, dimanapun anda berada. Teman-teman, kali ini kita ada sebuah knalpot ranking yang akan kita bobong. Kita akan bobok ya suara garing ngorok. Ini dia knalpot ranking. Kita buat nanti suara garing ngorok. Reteng teng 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 kanteng kanteng kanteng. Oke teman-teman, untuk itu jangan lupa di subscribe ya, Daulila Spian Channel. Langsung saja kita belah knalpotnya. Maksud dia ada lasan dia wangi. Rara belah ay. Pentok di bawah. Pentok dah.
demikian ya proses pembobokan knalpot erecting suara garing ngorok ya. Sudah selesai kita bobok, semoga bermanfaat. Jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Be, nang pen be, pen mo be bo. Ibong mo di.